Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Samoa lenei foi aso fou, aemaise o le tapuaiga a tama ma tinā matutua, fea lava o maua mai ai le tatou faasalalauga i lenei itula. Malo le soifua e uso mai le faafofoga. O le itumalo o Faleata Numera 1 le isi lea itumalo o le a tuliloaina e le atunuu lona taunuuga i le faiga palota tele o loma nei, ina ua faailoa ane i le itulau o le HRPP le momoli atu o le Afioga i le Tupufia Faumuina Opapo o le afioaga o Lepea e tauva i le nofoa o le itumalo i lalo o le faamalu a le Human Rights Protection Party. O le nofoa o Faleata Numera 1 o lo o uu e le matai o le afioaga o Vaimoso, le Afioga a Manuleleua Paletasala Tovale o le FAS, le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi. Peitai, ua maitauina le tauva o matai iloga e lua o afioaga tetele o le itumalo o Faleata 1 i Lepea ma Vaimoso mo le nofoa e tasi o lo la itumalo i le Palemene. O Faleata Numera 1 e aofia ai Vaimoso, Whatipule, Vaitoloa, Ululoloa, Tuaefu, Tuanaimato, Seesee, Alafua, Moamoa, Sinamoga, Lotopa ma Pesega. O le isi lea itumalo e faitau afe lona lola, peitai e faitau afe foi tagata e le i oo ane e faafou a latou lesitala palota. I nisi o tala i tapenaga lava mo le palota tele mai Salafai o le afioaga o Salelologa, le isi foi afioaga tele o le itumalo Faasaleleaga Numera 1, peitai ua maitauina e ui ina o lo o saofai pea le faipule tamaitai i le Palemene ma umia le tofiga Minisita o le Kapeneta, le Afioga Matamua Vasati Pulufana, ae ua agiagia ai nei le lui a le isi foi matai tamaitai o le afioaga lava o Salelologa faasaga i le nofoa e tasi o le la itumalo. O le aso lona fa lenei, talu ona sii le aao o le Afioga Pauli Moana Lua Manuvae e tamoe i le palota tele 2026, ma faailoa mai e le Taitaifono le FAS, Sogalaulialemalietoa Polataivao, ua maea momoli ane ai foi le sui faaolioli o le itumalo Faasaleleaga Numera 1 i le Aiga Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi, le Susuga Pauli Moana Lua Manuvae. Ma ia momoli ai le faamalo, le tofa, malo le faautautaga oo i paia o le itumalo Salelologa i le afifio o Tia ma le Aiga Sa Lua Manuvae ma le laua tama ma i laua matua, Su Sua ma le aiga, Su le Malega Malietoa, alaalatai le nofo ituaiga i le Falefia ma le Falesalafai, ia ma le tofa i Tuua, upu ia te oe le lologa ma le pule ma le faitoaga e te lave i manino lave i aava. I nisi o tala, ua lalaga ane ai nei e Tusitala o le Pasefika aafiaga e fia o tagata motu mai suiga o le tau. E ao ona mataitu e Malo tele o lo o afua ai suiga ogaoga o le tau, ae o le nofo silafia ai foi o tagata atumotu o le Pasefika i itu eseese o faaauala mai ai aafiaga o le soifuaga o aso uma o tagata soifua. E le gata o meatotino e pei o fale ma fanua, ae o a latou aga i fanua aafia, e pei ona saunoa mo se faataitaiga le tamaitai faatonu o pokalame a le SPREP Tagaloa, o suiga o le tau i lo latou motu o Niue, ua avaese ai ma le iloa e le toe maua tomai o togafiti faanatura a lona tinā matua, ina ua tafia ese le laau lava e tasi e fai ai a latou vai sa ola i lo latou fanua, ae ua pe ma mou atu ona o suiga o le tau. O le tele o meatotino faamaumauga mai anamua, ua le iloloa ona o aafiaga mai suiga o le tau e le toe maua. O aafiaga ia o lo o taumafai e mataitu ma faamaumau e pei foi ona fai ai nei le mafutaga lea a le au faasalalau mai motu o le Pasefika ua afaina i suiga o le tau. O lo o faagasolo ai pea ia lenei mafutaga i le Ofisa o le SPREP i Vailima i lenei vaiaso. Ua faailoa aloaia mai ai nei e le Sui Faatonu-sili Aoao o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Tagaloa Doctor Robert Thompson, i luga o le itulau o le Matagaluega, le faaitiitia ai o le pipisi ai o le faamai i le talevivini po o le whooping cough i le atunuu. Talu mai le masina o Novema 2024, lea sa faalauiloa mai ai le pipisi ai o lea faamai i le atunuu. E oo atu i le 427 le faitau aofai o i latou na faamaonia ma masalomia le aafia e pei ona ripotia ai e le Matagaluega. Ma e oo mai ia Fepuari o le tausaga nei, ua tele lava se suiga o le fuainumera o i latou na faamauina mai ia Novema 2024. O auga o lenei faamai, e tale, tafe ma mamafa le isu, fiva ma faasoloina malolosi le tali, tale ii ma oo ai ina faigata ona manava, faapea ai ma le gagasi o le tino. I faamaumauga a le Matagaluega, o tagata e pito sili ona aafia tele i le tale vivini, o pepe, fanau laiti, tinā ma tamā matutua, tinā maitaga, faapea ai i latou e i ai gasegase tumau o le soifua. O auala o puipuiga ia mautinoa ua atoa tui puipui a le fanau laiti ma pepe, ia faaauau le tumama lautele e pei o le fufulu mamā o lima i taimi uma, puni le fofoga pe a tale i se solo pepa mamā, ia nofo lelei i le fale pe afai ua faamaonia ua aafia i le faamai. O le faamanatu a le Matagaluega o lo o i ai tui puipui mo fanau ia e aafia gofie i le faamai. O tui puipui e mo fanau faatoa atoa le 6 vaiaso, 10 vaiaso, 14 vaiaso ma le 15 masina le matutua. E leai se totogi o nei tui puipui, pau le vaega e tatau ona taunapa i ai o le pepa tui o lou alo e ave i le falemai e faailoa ai o lo o faatino uma tui puipui ma siaki po o atoa foi tui puipui i taimi faatulagaina. I nisi o tala. Ua faailoa mai nei e le Matagaluega o Tupe a Samoa i luga o le latou itulau, nisi o vala o lo o gugulu i ai le atunuu e ala i faamatalaga sese e uiga i aitalafu a le atunuu. Ma i se pepa o faamatalaga na faaalia ai, o nonogatupe uma a le Malo ua uma ona faatulagaina e toe totogi, ma o tupe e toe totogi ai nei nonogatupe o lo o aofia i totonu o le paketi a le atunuu i tausaga uma. E le mafai ona suia nei fuafuaga seiavagana ua i ai se suiga faaletulafono po o se maliega fou. Na latou faamaonia e leai ni suiga i le totogiina o aitalafu mo lenei tausaga faaletupe 2024/2025 po o tausaga ua mavae, seiavagana ai le taimi o le faamai o le Koviti-19. I lena taimi, sa avea ai Samoa ma vaega o le polokalame a le lalolagi e taua o le Debt Service Suspension Initiative, po o le DSSI. Ma o lea polokalame na mafai ai e Samoa ona tuai le totogiina o nonogatupe e taulai i lana tali atu i le Koviti-19. O le taimi nei, o lo o togitogi pea aitalafu ina ia fesoasoani e faaitiitia ai le aitalafu a le Malo, ma e oo atu i le faaiuga o Tesema 2024, sa i ai le aitalafu a le Malo i le $801.9 miliona tālā, e tusa ma le 93% o lenei aitalafu e mai i fafo, ae 6.5 le aitalafu i totonu lava o le atunuu. O lo o i ai foi se Tulafono Faavae o Malo e faatapulaa ai le aitalafu i le 50% o le tamaoaiga, po o le GDP, ma o le taimi nei ua na o le 23.2% le fua faatatau, ma o lona uiga o lo o lelei pea lea tulaga. O faletupe tetele mai fafo o lo o nonoina mai ai tupe a Samoa e aofia ai le Exim Bank a Saina, le Faletupe o le Lalolagi le World Bank, ma le Faletupe o Atinae a Asia le ADB, po o le Unit Trust of Samoa, po o le UTOS, e na o ia le paaga mai totonu o le atunuu. Talu mai le 2017, ua le toe nonoina e Samoa nisi aitalafu fou, ae o lea ua faaaogaina fesoasoani tau tupe po o grants mai paaga o atinae. O lona uiga, ua mafai nei ona toe nono mai Samoa i le lumanai pe a manaomia mo ni atinae. E le i talia le tamaitai tusitala ma faasalalau i le Susuga Keresoma le avanoa na ave i ai e leoleo e fai ai lana filifiliga o le faatoese i le tagata e ana le tagi o lo o faasaga ia te ia po o le faia o moliaga a leoleo, le defamation po o faamatalaga e tuumaulaloina ai tagata. O le Susuga Keresoma e le o le taimi muamua lea ua molia ai i le defamation, peitai, o le mataupu lea ua toe molia ai nei e leoleo na afua mai i se tala na ia tusi ma faasalalau i le itulau o le Talamua Media i le aso 1 o Me 2025. Peitai o le faalua ai ona samania pe aami e leoleo e oo ane i lo latou ofisa i Apia, o le faalua foi lena ona ave i ai avanoa e faatoese ai, ona ave lea i tua o le faasea a le tagata o lo o tagi faasaga i le tusitala. Ae na saunoa le Sugalagi ina ua tatou fesiligia, a faapea e faatoese lona uiga o le a tau atu ai e le sao le tala na ia tusi. Ae i le uma ane ona talanoa i lana loia ma lona faatonu i le galuega ma taunuu ai i le latou faaiuga e le faatoese, ae faia moliaga a leoleo faasaga ia te ia. Lea ua tuu atu i le masina fou o Iuni e tali ai le Sugalagi i le moliaga a leoleo. O le Afioga Lagi Keresoma o le Peresetene o le Asosi o Tusitala a Samoa. Se tautua lena, lau Samoa Entertainment TV mai Samoa lenei foi aso. E faamoemoe i le alofa o le Atua tatou toe feiloai ai foi le aso a taeao se faaopoopoga ae ma faafetai atu ai i le Wendy's Design mai Fugalei mo le faalaei.